of energy. This, incidentally, is Balallan, the longest village in the island. One of the main tourist attractions is the Callanish Stones, the largest stone circle in Britain after Stonehenge. They date back to 3000 BC and are built in a pattern resembling a Celtic cross. Although no one knows for sure what they were used for, the most popular theory is that they were a lunar observatory. Because fishing was one of the island's main industries and also one of the main sources of food, almost all villages in Lewis are on the coastline. This now abandoned village of Garenin on the west coast is a good example of what a traditional village was like. To recap then, if you want to ask someone what their job is, you say, "Dè an obair a th' agaibh?" Dè an obair a th' agaibh? And the answer, if you were a teacher, for example, would be, "'S e tidsear a th' annam." I'm a teacher. If you want to ask someone where they work, you say, "Càit a bheil sibh ag obair?" Where do you work? Càit a bheil sibh ag obair? And the answer, "Tha mi ag obair ann an," followed by wherever it is you work. Look out for both these phrases, "Càit a bheil sibh ag obair?" and "Tha mi ag obair ann an," in these next scenes. Look out as well for the word trang, busy. Tha mi trang, I'm busy. Agus càit a bheil sibh ag obair? Tha mi ag obair ann an Ospadal nan Eilean. Sin e. Sin nurse a th' annam. Ciamar a tha thu an-diugh, Iain? Tha mi trang. Wow! Agus càit a bheil sibh ag obair? Tha mi ag obair ann an oifis. Ann an oifis? Tha. Sin e. Tapadh leibh. Agus dè an obair a th' agaibh? 'S e clèireach a th' annam. Ceart ma-thà. Mar sin leibh an-dràsta. Mar sin leibh. MacAoidh, Seumas MacAoidh. Tha mi ag obair ann an sgoil, 's e tidsear a th' annam. 4 uairean. Ceart, tapadh leibh. Halò, Eilidh, ciamar a tha thu? Tha glè mhath, tapadh leibh, agus ciamar a tha thu fhèin? Tha gu math. Agus càit a bheil thu ag obair an-dràsta? Tha mi ag obair ann am banca, 's e clèireach a th' annam. Glè mhath, agus dè mar a tha Ailean? Ann an, in, ann an. So you would have ann an ospadal, in a hospital. But when using the word for bank, which is banca, you would say ann am banca for in. So that's ann am instead of ann an. Ann am banca. And the same applies to all words that begin with B, P, F or M. Tha mi ag obair ann am bùth. Tha mi ag obair ann am banca. Tìoraidh. Tha mi ag obair ann an oifis. Tha mi ag obair ann am factory. Tha mi ag obair ann an ospadal. Tha mi ag obair ann an stèisean. Tha mi ag obair ann an sgoil. Agus còig rionnagan. Ann an sgoil, in school. Ann an sgoil. Ach, but, ach, ann am banca. In a bank. Ann am banca. Listen to those situations again. Agus càit a bheil sibh ag obair? Tha mi ag obair ann an Ospadal nan Eilean. Sin e. Sin nurse a th' annam. Tha mi ag obair ann an sgoil, 's e tidsear a th' annam. Càit a bheil thu ag obair an-dràsta? Tha mi ag obair ann am banca, 's e clèireach a th' annam. Glè mhath, agus dè mar a tha Ailean? Your turn now, but first, here's a quick reminder. Càit a bheil sibh ag obair? Tha mi ag obair ann am banca. Càit a bheil sibh ag obair? Tha mi ag obair ann am bùth. Càit a bheil sibh ag obair? Tha mi ag obair ann an oifis. Càit a bheil sibh ag obair? Tha mi ag obair ann an sgoil. You give the answers this time. Càit a bheil sibh ag obair? Tha mi ag obair ann am banca. Càit a bheil sibh ag obair? Tha mi ag obair ann am bùth. Càit a bheil sibh ag obair? Tha mi ag obair ann an oifis. Càit a bheil sibh ag obair? Tha mi ag obair ann an sgoil. Halò, a Mhòrag. Halò, Rhoda. Càit a bheil sibh ag obair an-dràsta? Tha mi gun obair an-dràsta. Gun obair. Gun obair. Without work. Tha mi gun obair. I'm not working or I'm unemployed. Look out for tha mi gun obair. Cofaidh eile? Tì, mas e ur toil e. Glè mhath. Thig a-steach. Halò, is mise Alan Stewart. Feasgar math, thig a-steach. Tapadh leibh. Nise, dè an obair a th' agaibh? Uill, tha mi gun obair an-dràsta, ach 's e saor a th' annam. Tha mi gun obair. I am unemployed. Tha mi gun obair. Agus càit a bheil sibh a' fuireach? 3 Sràid an Rubha, Steòrnabhagh. 3 Sràid an Rubha, Steòrnabhagh. Agus càit a bheil sibh ag obair? Tha mi ag obair aig an taigh. Aig an taigh. At home. Aig an taigh. Tha mi gun obair. I'm unemployed. Tha mi gun obair. And another phrase that you've heard before, aig an taigh, at home, the name of our drama. Here it is again. Nise, dè an obair a th' agaibh? Uill, tha mi gun obair an-dràsta, ach 's e saor a th' annam. Agus càit a bheil sibh ag obair? Tha mi ag obair aig an taigh. It's time for us now to catch up with Teaghlach MhicLeòid in Aig an Taigh. Mar sin leibh, ma-thà. Mar sin leibh. Ah, Carol, halò. Feasgar math. Seo Iain. Hi, feasgar math, a Mhàiri Anna. Is mise Carol Iain agus seo Bill. Dè an obair a th' agad, Bill? Tha mi ag obair ann am banca an-dràsta. Ah, agus càit a bheil thu ag obair? Ò, ann an Rutherglen, Iain. Tha mi ag obair ann am banca ann an Rutherglen an-dràsta. Aha, Rutherglen, eh? Dè an obair a th' agad fhèin, Iain? Tha mi ag obair aig British Telecom. Aha, BT, eh? Uill, uill. Agus Carol, dè an obair a th' agad, a Charol? 'S e clèireach a th' annam, Iain. Tha mi ag obair ann an oifis ann an Comar nan Gall. Agus Màiri Anna, dè an obair a th' agad, a Mhàiri Anna? Och, tha mi gun obair an-dràsta. Càit a bheil thu ag obair? Where do you work? Càit a bheil thu ag obair? Dè an obair a th' agad? What's your job, or what job do you have? Dè an obair a th' agad? Càit Càit a bheil thu ag obair? Where do you work? Using thu instead of sibh. Càit a bheil thu ag obair? And also the question, instead of dè an obair a th' agaibh, which is more formal, we asked dè an obair a th' agad. Dè an obair a th' agad. Listen again. Dè an obair a th' agad, Bill? Tha mi ag obair ann am banca an-dràsta. Ah, agus càit a bheil thu ag obair? Ò, ann an Rutherglen, Iain. Tha mi ag obair ann am banca ann an Rutherglen an-dràsta. Aha, Rutherglen, eh? Dè an obair a th' agad fhèin, Iain? Tha mi ag obair aig British Telecom. Aha, BT, eh? Well, well. Agus Carol, dè an obair a th' agad, a Charol? 'S e clèireach a th' annam, Iain. Tha mi ag obair ann an oifis ann an Comar nan Allt. Agus Màiri Anna, dè an obair a th' agad, a Mhàiri Anna? Och, tha mi gun obair an-dràsta. Halò, Anna, ciamar a tha thu? Tha mi glè mhath, tapadh leat. Ciamar a tha thu fhèin? Tha gu math. Dè an obair a th' agad an-dràsta? Och, tha mi gun obair an-dràsta. Càit a bheil thu fhèin ag obair? Tha mi ag obair aig an taigh. Aig an taigh? A bheil thu ag iarraidh tì no cofaidh? Tha, cofaidh. Tiugainn. Agus ciamar a tha Seumas? Ò, tha gu math. Sin e ma-thà, that's it then, until next time when we'll be in Oban and we'll be looking at various ways of saying goodbye and taking your leave, like mar sin leibh an-dràsta. Bye for now. In this programme we introduced you to dè an obair a th' agaibh. Dè an obair a th' agaibh. 'S e nurse a th' annam. 'S e nurse a th' annam. Càit a bheil sibh ag obair? Càit a bheil sibh ag obair? Tha mi ag obair ann am bùth. Tha mi ag obair ann am bùth. Ann an oifis. Ann an oifis. Tha mi gun obair. Tha mi gun obair. Dè an obair a th' agad? Dè an obair a th' agad? If you would like further information about the full colour study packs, audio cassettes and videos that accompany this series, you can telephone Cànan now on 04714 345, or write to them at P.O. Box 345, Isle of Skye, IV44 8XA. Look out for details about Speaking Our Language every week in the Sunday Times Scotland section.